Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 25 Oktob. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Lasanble in aprouv lamannman dan Prozedlwa Prevansyon Terorizm ki Minis Fonseka in prezante bomaten. Komisyon Reveni i kontinyen edik bann nouvo biznes ouswa antreprener lo bann prosedir taks ki egziste. Minis Anthony Derjacques i donn en mizazour lo proze semen lo lakot les e sid Mahé. Touzour dan nouvel, bann lekol primer lo lakot les Mahé in premye pour benefisye avek en donasyon liv, diksyonner ek banner, sirtou an Kreol, ki pou amelyor laprantisaz e lansennyman dan sa bann lekol. Dimoun pli aze Sesel, Margaret Woodfield Popono, in mor a laz 111 an lopital Sesel ozordi, e Prezidan Wavel Ramkalawan e Konsey Minis in anvoy mesaz kondoleans pour son fanmir. Nou aprezan al lo bann detay bilten. Lasanble in vot an faver en lamannman dan lalwa Prozedlwa lo Prevansyon Terorizm 2023. Se Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ki'n prezant sa prozedlwa dan Lasanble bomaten. I dir ki sa lamannman avek lalwa ki konsern terorizm i pran kont bann dernyen diskisyon ki lapolis, ESAAMLG, an Avril e Out sa lannen in pran. Ler i ti pe prezant lamannman dan sa prozedlwa, Minis Fonseka ti fer remarke ki in deza prezant plizyer lezot lamannman konsernan en tel diskisyon, me la ankor enn fwa, i pe anmenn en lot pour rod laprouvasyon Lasanble e ankouraz diskisyon neseser. Fodre note ki Konsey Minis ti aprouv bann lamannman lo sa prozedlwa an Out sa lannen. Dan son prezantasyon, Minis Fonseka in osi souliny serten pwen ki i dir pour demontre avek Lasanble lo lenportans sa bann lamannman. Dan bann lannen oparavan, dan mon prezantasyon konsernan sa menm lalwa ki ozordi mon pe retourn devan zot pour demann zot laprouvasyon pour amande, mon ti eksplik zot ki an Septanm 2018, Sesel ti fer fas avek en seri evalyasyon par en group rezyonal koni konman East and Southern African Anti-Money Laundering, an kourt ESAAMLG. Mon le fer zot osi rapel ki Sesel i form par sa group rezyonal. Konman son rol prensipal, ESAAMLG i sirvey lenplimantasyon bann rekomandasyon ki ganny enpoze par the FATF, Financial Action Task Force, dan larezyon. Konman en manm ESAAMLG, Sesel i bezwen fer sir ki bann evalyasyon ki ganny fer swivi par zot rekomandasyon i bezwen ganny onore par Sesel. Sinon, Mr Speaker, nou riske fer fas avek reperkisyon tel ki bann labank i perdi zot correspondence facility, lenpak lo enportasyon ki Sesel i fer, zis pour nonm enn de. Dan zot evalyasyon, ESAAMLG in fer en rapor ki ti rekomande ki Sesel i fer plizyer sanzman ek serten lalwa ki annan pour fer ek terorizm e blansisaz larzan. Zot ti fer resorti ki neseser pour met mezir adekwa oubyen en bon lankadreman legal an plas pour konbat sa bann tel krim. Swivan sa, Sesel in annan plizyer rankont ek sa group, dernyen ti an Out sa lannen. Sesel in ganny donnen en dele letan pour met an plas lalwa e fer sanzman neseser pour konplimant sa bann rekomandasyon ki ESAAMLG in fer. I enportan note ki pou annan en revi lo langazman Sesel an Avril sa 2024, kot serten swivi pou ganny fer lo bann travay ki Sesel in fer, e osi zistans ki Sesel in arive pour rektifye son bann lalwa pertinan konsernan terorizm. Savedir i enportan ki sa bann tel lamannman i ganny fer e ganny anvoye kot sa group pour Sesel kapab diskit lo la pandan meeting ki ekspekte ganny fer an Avril 2024. Apre ki Minis ti'n fini fer son prezantasyon, deba ti ouver lo merit zeneral sa prozedlwa. Menm si nou en pti pei, nou pa ganny eparnye menas terorizm. Nou'n vwar kot in annan attempt isi menm lokalman pour eksploz stasyon petrol Grand Anse, ki ti pou fer gran destriksyon dan sa landrwa e touy plizyer nou bann frer Seselwa. Mon pa pou al plis an detay lo la akoz i en matter before the court. Mr Speaker, in annan bann gran dekouver zarm ankor, sa i en matter before the court, mon pa le al an detay lo la, selman zis pour nonmen, pour dir sa bann menas i reel dan nou pei. In annan bokou menas an de repriz, si mon pa tronpe, kot avyon Aeroflot in bezwen park lo bout runway e ganny cleared by the authority akoz in annan menas bonm lo la. Alor tousala i bann menas reel ki fer ki nou Lalwa i bezwen annord avek bann provizyon Security Council ki Nasyon Ini li menm i met an plas, i ganny transmet atraver bann rekomandasyon ki ESAAMLG i fer. Eski i annan okenn keksoz ki'n ganny mete dan sa bann lamannman ki annan pour fer avek okenn sitwayen Seselwa ki annan en case devan Lakour ozordi, ouswa ki zot annan lentansyon anmenn devan Lakour a okenn pwen? Lasanble Nasyonal, nou bezwen ganny eklersi lo sa. Mr Speaker, i annan bann lezot keksoz ki nou konman en pei souvren, e mwan konman en manm Lasanble Nasyonal, mon bezwen koz lo la. Ou konnen, ozordi nou pe ganny dir pour dir sa i annan pour fer avek nou bann Lalwa, pour strengthen nou Lalwa, pour gouvernman e pei stab. Complete and utter bull, Mr Speaker. Sa bann rekomandasyon, sa bann Lalwa i annan pour fer avek sa framework Egmont Group. E stabilite ki zot bann pei annan larzan, bann pei ris, o pei de blan, zot santi bezwen pour zot konfor. E lemonn antye nou bezwen trenn laliny e fer sa ki zot dir nou fer. Ler ti'n ariv ler pour vot lo sa Prozedlwa, tou manm LDS ki ti la ti vot an faver, napa personn ki ti vot kont, e tou manm US ki ti la pa ti vote. En Prozedlwa ki Lasanble Nasyonal in aprouve i ekspekte moderniz lafason ki labank e lezot lenstitisyon finansyel i konsider laplikasyon pour donn loan. Sa i enkli kreasyon en sistenm lenformasyon lo kliyan oubyen database ki Labank Santral pou zere. Sa lalwa i donn Labank Santral sa latas pour zer en sistenm ranmas lenformasyon oubyen en database lo konportman finansyel bann kliyan labank. Labank Santral pou alors gard sa database avek lenformasyon personnel lo lafason ki en kliyan i pey son bann det tel ki elektrisite, delo, telefonn, internet, repeyman loan parmi lezot, me Labank Santral pou napa okenn permisyon kwakseswa pour donn ou lenformasyon avek okenn labank. Se ou e ou selman ki kapab donn permisyon Labank Santral pour donn ou lenformasyon avek labank. En morso ki vreman enportan dan sa Prozedlwa, se ki labank ki ou pe al rod en fasilite kredi, oubyen sa ki nou apel en loan avek, pou bezwen ou lotorizasyon konman en kliyan avan ki sa labank i akse sa database. E sa i vreman enportan ki dimoun i konpran sa, akoz pangar i kree konfizyon ki zot krwar pour dir zis konman ou al rod en loan, zis labank i ganny akse sa otomatikman. Non, i pou bezwen ou lotorizasyon. Sa i vedir ki labank pa kapab al rod sa lenformasyon lo son kliyan san son konsantman. E form konsantman i ganny trouve konman trwazyenm schedule dan sa lalwa. En pe plis presizyon avek MNA Bel Ombre, Sandy Arissol. Sa ki mon'n ganny konpran se ki ozordi Labank Santral pou annan serten database lo en dimoun an relasyon avek son bann tranzaksyon ki i fer labank. Savedir si Sandy Arissol i al kot MCB, i anvi pran en loan avek MCB, deza atraver MCB, Labank Santral pou konnen pour dir Sandy Arissol in deza pran en loan avek plizyer labank e i ankor drwa. Antanke dirizan zafer gouvernman, i ti dir ki personnelman i pa tro dakor avek regilasyon an ekse. Me i krwar kanmenm ki i annan serten keksoz ki bezwen ganny rafine detanzantan. I ti sit en legzanp konkret ki ti arive avek en kliyan labank. In fact, de trwa lannen pase, enn bann defayans dan sa sistenm ti vreman obvious dan en case ki ti vin a mon latansyon. I annan en labank isi Sesel ki tanzantan i retire bann nimero kont e i reissue nimero kont avek en nouvo kliyan. E sa ki ti arive dan sistenm Credit Information System, Sa nouvo kliyan ki ti'n ganny en kont avek sa labank, ti annan rikord sa ansyen kliyan anba sa kont, ki li i ti en businessman ki ti pe fer byen son travay e ki ti napa det, me atraver sa fot, in ganny met konmkwa i ti annan bokou det e i pa ti aksesib pour li ganny en loan avek en labank, sa ki'n fer ki i pa'n kapab fer vin marsandiz, etcetera. I ti annan en problenm pour kapab rezourd sa. Sa se bann keksoz ki nou pa kapab vwar ariv ankor. E mon kontan ki Minis in dir nou ozordi ki sa sistenm i pou pli performan, i pou anpese ki sa bann kalite defayans pa ariv ankor. An konklizyon, Minis Naadir Hassan ti koz en pe lo bann benefis sa lalwa pour banker zot menm e bann kliyan ki pe rod loan. Be avek sa sistenm la, vi ki pe anmas plis lenformasyon, i annan lezot lenformasyon. Be si sa dimoun, tou le mwan i pey son bill delo, son bill elektrik, son bill telefonn, sa i en endikater pour dir be sa dimoun i annan disiplin, i annan financial discipline. E sa labank li servi sa lenformasyon pour dir, kanmenm ou pa'n deza pran en loan, mon war pour dir ou en dimoun responsab. So, mon kapab pran plis risk. E annefe, this is the point ki mon anvi mete. Se sa lalwa, i pou allow labank pran plis risk, me risk ki'n ganny enformen lo la. E sa i mon call avek bann lenstitisyon pour zot servi sa lenformasyon e pour zot moderniz fason ki zot evalye kredi. E zot pou annan kantite plis lenformasyon. E sa pou ed zot pour donn akse dimoun kredi. Tou le 19 manm prezan dan lasal ti vot an faver sa prozedlwa, sa se dan labsans bann manm US ki ti'n kit lasal pli boner. Komisyon Reveni, SRC, in zwenn avek en group nouvo biznes e antreprener lo lalwa e prosedir taks Sesel. Sa i en progranm ledikasyon pour asire ki laplipar biznes i okouran lo ki prosedir zot bezwen swiv. Peyman taks biznes, taks lo saler bann anplwaye e kan ki pou fer peyman taks, i parmi bann pwen ki Komisyon Reveni in koz lo la avek en group antreprener. Sa i avek bi fer sir ki mazorite biznes dan pei i azour avek bann prosedir ki zot bezwen pas atraver. Sa in osi enkli serten nouvo lalwa ki'n fek vin an mars. I annan lalwa ki'n sorti apartir sa lannen, ki'n fer i annan sanzman dan lakantite zour ki SRC i donn en endividi pour zot kapab vin anrezistre zot biznes. Avan ti 14 zour. E la lalwa letan in sanze, nou donn ou 28 zour pour vin anrezistre biznes. Ki vedir nou donn ou ankor 14 zour an plis lo sa ki ti deza la. E ozordi ki nou'n fer senpleman, bann ki'n deza anrezistre, i fek zot nouvo, zot nouvo dan lemonn biznes, zot nouvo dan bann prosedir SRC avek Customs. So nou'n donn zot sa loportinite pour zot konnen la ki nou pe al ariv sa ki nou apel nou annual lodgement of returns, le 31 Mars lannen prosenn, ki bann formiler zot devret konmans fer depi la konmela pour zot kapab fer zot return. Ki bann rikord ki zot devret garde, ki lalwa i demann zot pour fer konman bann taxpayers, e pour osi ki pa ankor konmans ou biznes, ki pe mazinen ou pa ankor anrezistre, OK, ki prosedir ou devret fer. Mazinen avan ou anrezistre ou biznes, kwa ki SRC pe demann ou. Eski mwan, konman sa endividi, konman sa taxpayer, mon pou kapab respekte sa bann obligasyon? La i sa letan, sa moman, kot nou'n fer sa sesyon, kot nou'n donn ou tou sa lenformasyon, kot avan ou ouver ou biznes, ou kapab dir ou annan sa bagaz, dabor lo prosedir, lo lalwa ki gouvern SRC, ki osi gouvern ou lo ou drwa konman en taxpayer. SRC i dir ki bann nouvo antreprener e biznes i montre langazman pour swiv byen lalwa e prosedir ki an plas pour taks. E pe osi demann tou lezot biznes e antreprener pour fer parey e apros zot si zot bezwen okenn leklersisman. Nou pe demann bann taxpayers pour comply. Lalwa i la, prosedir i la, provizyon lasistans SRC i donnen si zot santi zot annan difikilte. Parey nou'n mansyonnen toudabor dan nou prosedir lanrezistreman, wi, ou kapab annan ou biznes ki aktiv, OK, me ou santi ou annan difikilte ki pour sa lannen ou pa pe kapab perform byen, lannen ki ou pa pe kapab performe, i annan fason, i annan lavenir ou kapab swiv pour demann en sispansyon lo biznes pour en pe letan, oubyen pour cease ou biznes. An plis ou kapab ale pli tar reaktiv ou biznes, ou santi ok la, mon dan pli bon pozisyon pour fer li. Nou demann zot pour koz ek nou. SRC nou la pour koz ek zot, nou la pour asiste zot, pour zwenn zot lobligasyon, me selman nou demann zot pour fer sir ki zot fer zot lobligasyon aler, pour zot pa ganny okenn penalti. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, i donn mizazour lo proze semen lo lakot les, sid e Was Mahé. E an se moman, travay pe fer lo semen Anse Boileau, depi kot Laplenn pour pran semen Montagne Posée ziska kot nouvo lotel pe konstri Anse La Mouche. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, i donn en mizazour lo proze semen ki pe fer Anse Boileau an se moman. Sa proze pour met koltar lo semen ti sipoze konmanse depi Avril sa lannen. Me avek serten louvraz ki PUC ti pe fer, in met en pe retar lo sa proze. Parey ou konnen, nou ti'n fini anonse e nou annan the West ek South Coast Road Project. Par egzanp, pour dezyenm faz ki Baie Lazare ziska Takamaka, in fini mobilize kontrakter. Selman, an atandan kot Anse Boileau, nou konman SLTA avek Departman Transpor, nou'n deside ki akoz pou pran plizyer mwan, kekfwa 9 mwan, pour kontrakter vreman konmans isi Anse Boileau, nou, nou pou met sa ki nou apel en thin layer of asphalt, savedir nou pou met en pe koltar lo sa semen, apepre 1.5 kilomet, sorti la kot krwaze Montagne Posée ziska kot lotel laba pe fer. Nou pe fer li akoz nou'n vwar, e mon'n anonse depi lannen pase, an Avril, SLTA ek Transpor, nou pou fer sa semen, akoz i enn bann pli move semen ki nou annan. Ki nou ti pe atann, nou ti pe atann PUC fini met son bann pipe, sa ki neseser. Apre zot ti pe teste. Alor nou pa'n kapab fer li an Avril, parey nou ti promet sa lannen, nou pou kapab fer li la, e la nou'n konmanse. Minis Derjacques in osi koz lo plizyer lezot proze semen ki zot pe travay lo la an se moman. Semen Mont Fleuri ki'n konmans met koltar ozordi, i parmi lezot semen ki osi form parti plizyer proze met koltar. Anse Royale pou dan en lot proze. Sa ki pe arive Anse Royale, kontrakter in fini mobilize pour faz 3, pour sorti Takamaka pour ariv kot legliz Anse Royale dan krwaze. Sa pe ganny fer. SLTA pou egzaminen, parey i pe fer. Nou vreman bizi, dan 2 semenn nou pe al konmans ankor kot latet Montagne Posée, nou pou desann ziska Au Cap, pe resurface. Beau Vallon kot bas ziska police station, dan 2, 3 semenn nou pou fer li. Minis Derjacques i dir ki malgre i annan retar lo travay pour met koltar lo semen, zot pe fer le mye posib pour konplete. In osi fer sorti ki tre enportan pour annan korperasyon manm piblik pandan ki travay pe fer. Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Minis Dezinyen Jean-François Ferrari, in reprezant Sesel kot konferans Belt and Road Initiative, Beijing, Lasin. I ti akonpannyen par Direkter Zeneral pour Lapes, Sherifa Morel. Delegasyon Sesel ti partisip dan seremoni louvertir sa konferans e Minis Ferrari ti delivre en deklarasyon kot en forum lo kooperasyon maritim. I ti met lanfaz lo signifikans kolaborasyon enternasyonal dan sekter maritim e souliny langazman Sesel anver bann pratik soutenab e responsabilite partaze dan proteksyon e zesyon resours maren. Dan en rankont avek Minis Sinwa responsab pour Lagrikiltir, Tang Renjiang, in diskit bann pratik lapes soutenab ek akwakiltir e kooperasyon potansyel ant le de pei alavenir. Delegasyon Sesel in osi vizit Mize Maritim Nasyonal Lasin pour eksplor posibilite annan en mize parey isi. E finalman, delegasyon in rankontre Anbasader Sesel Lasin, Anne Lafortune, pour donn li en kontrandi lo sa vizit. Nouvo reprezantan pei kot Fon Nasyon Ini pour Popilasyon, UNFPA, pour Madagaskar, ki osi direkter pei pour Komor, Moris ek Sesel, Josiane Yahguibou, in prezant son bann dokiman akreditasyon avek Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde. Pandan sa rankont kot Mezon Keo de Quincy, Minis Radegonde in felisit UNFPA pour sipor ki i ofer Sesel, an partikilye pour bann zenn ki'n benefisye avek bann formasyon, sirtou dan lasante reprodiktiv. Lo son kote, Manmzel Yagibou i dir ki i pe met pare pour travay avek bann parti prenan, an partikilye pour devlop progranm pour bann zonm ek garson pour permet zot partisip e kontribye dan lekonomi pei. Tou le de kote in agree ki lendistri tourizm i en sekter kot sa linisyativ i kapab marse. Dimoun pli aze Sesel, Madanm Margaret Woodfield Popono, in mor a laz 111 an lopital Sesel ozordi. Sa bann portre ti tire lannen pase, letan i ti selebre son 110yenm laniverser. Madanm Woodfield Popono ti ne le 15 Out 1912, i en zabitan St Louis. Prezidan Wavel Ramkalawan e Konsey Minis in anvoy mesaz kondoleans pour lafanmir Madanm Woodfield Popono. Prezidan in dir ki in annan privilez rankontre Madanm Woodfield Popono plizyer fwa konman en zabitan son distrik St Louis e osi konman sitwayen pli aze dan pei. Semenn pase, Pralen in anter en dimoun ki'n kontribye bokou dan devlopman sa zil, sa se Alois Rose, en sinyatir ki koz pour li menm dan domenn lamarin. Msye Rose i kit deryer bokou memwar e souvenir. Msye Alois Rose in en zabitan Baie Ste Anne Pralen preski tou son lavi. I sorti Mahé dan distrik Anse Boileau e i ti vin Pralen a laz 18 an. Se la kot i ti zwenn son madanm e reste pour travay lo zil konman en maren. En metye ki'n fer preski tou son lavi. Pandan son parkour konman en maren, i ti aste trwa bato. Son premye bato ti apel Voltizer. E apre, in annan de lezot, sa ti Sainte Anne e Silence. Msye Alois i annan 11 zanfan. William Rose, ki en biznesmenn, i son dezyenm garson. In touzour travay avek son papa e se atraver son bann diferan parkour ki in form son karyer e devlop en lanmour pour lanmer. En levennman sagrinan ki rapel, se ler ki bato Voltizer ti kraze. I en dimoun ki'n pas en kantite difikilte. Difikilte drive al tonm mafya pandan plis ki en mwan. Difikilte lofraz, mon ti ladan. I apel sa ki nou, nou apel mismanagement dan navigasyon, in fer en fot. E ler ou fer en fot, i kout ou ser. Nou'n pas tro pre ek lakot. Ler i realize bato in fini ariv lo brizan. E domaz, i annan en madanm ki ti noye. Nou tou nou ti sove, me li, madanm, i pa ti le sove akoz sa lepok ti napa life raft. Mon papa ti fer en rado banbou, nou ti met li lo la pour li al ater, pa ti oule. E li i ti ensiste reste ek bato, i ti reste ek bato ziska ler bato ti kraze. Me pour nou, keksoz ki ti pli difisil pour nou, pli fermal, letan mon papa ti bezwen vann son bato, al reste Mahé, pour li donn ledikasyon mon bann ser ek frer, kat zot. E la, sa bann letan kot keksoz ti vreman difisil, mon papa ti bezwen al anploye. E mwan, mon ti lekol, mon ti war, mon la, mon pe lekol, mon papa i pe struggle, ki mon pou fer? Mon pa ti montre bon lentere dan lekol, me mon ti pli vomye anvi sorti lekol al lo bato. Msye Alois Rose i en maren ki'n kontribye bokou dan devlopman zil Pralen. I ti fer larout ant Pralen ek Mahé kot i ti transport marsandiz ant sa de zil. Kan mon konnen li ti deservi Pralen preski tou le de trwa zour. Pran manze Mahé, anmenn Pralen. Me sa lepok ti plis ou pran kargezon Pralen, dibwa, sabon, plans, tou kalite legim, bokou legim anmenn Mahé. Me epi dan ler ti pe preski li pou arete, keksoz ti vin lopozit. Ou ti pran plis Mahé anmenn Pralen. Tandis ki ler li ti la, ou ti pran plis Pralen anmenn Mahé. Ler li ti la, ti napa lasose. Nou ti al pran kargo Lans La Blague, Côte d'Or bokou, Lans Lazio. Mon rapel ler ti pe fer lasape Lans Boudin, mon ansanm, sa roy siman lo likou, tire dan pti bato, anmenn ater lo lans, pran lo lans, anmenn kot lasapel pou fer lotel Paradise. Parey, tou keksoz sa roy dan lanmen lo likou, tousala nou'n ansanm. E li, i dan son lepok, in bann travay dir, mon fiy, bokou dir, dir, mon pe dir ou. Dir, ozordi sa bann lazenes zot pa pou kapab fer, zot pa pou anvi fer. Ziska son bann dernyen zour, Msye Alois Rose ti ankor donn konsey bokou son bann zanmi, sirtou lo bato. I ti kontan annan bokou zanmi ki vin war li, toultan vin rod konsey, ki pou fer, ki pou lot. Par egzanp, en legzanp ki mon kapab donn ou, ozordi Praslin, si ou regard lakantite bato ki nou annan, plis ki 200 e kek, se pa ti annan 10 dimoun ki konn fer bann lepisri, bann keksoz ek lakord. Par kont, li mon papa, i ti konn fer tou. Tou i ti konn fer, i montre mwan fer tou, i montre nou tou koman i fer tou. Sa i pa ti neglize ki mannyer pou fer. Sa pour nou se bann bobo keksoz, bann prensip ki mon kapab dir, in kit ek nou. I ti kontan dir ou, gard ou parol, respekte ou parol, respekte ou kondisyon. Ler ou fer en dimoun travay, pey li ler in fini. In fact, pour nou, in kit nou ek en bonpe memwar e prensip ki i demann nou pour kontinyen garde. E i dir nou kontan lanmer, lanmer pou kontan nou. Parler i pou vin move ek ou, me selman ou pa bezwen ankoler ek li. Parey konman ou konnen, bato i en she, i parey en madanm, i toultan dir ou, parey dan legliz i dir, kontan ou madanm, ou madanm i a kontan ou. E kontan sa bato, sa bato i a kontan ou. I dir ou nou en pei ki en zil, ou bezwen bato, toulezour ou pou bezwen bato. E de syek e de syek ki pou vini, ou pou kontinyelman bezwen bato. Sa se bann prensip, bann keksoz ki nou pa pou bliye, ki li in kit ek nou. Msye Alois Rose ti mor le 15 Oktob a laz 93 an. Nou kondoleans pour le de fanmir ki'n perdi zot pros. Bann lekol primer dan rezyon Les Mahé, depi Au Cap ziska Plaisance, in ganny sakenn en lo liv e diksyonner e lezot materyo lektir. Sa ti pandan en seremoni ki'n fer kot lekol primer Au Cap. Sa donasyon in sorti kot Lakademi Kreol Sesel e osi kot lakonpannyen Cable and Wireless. Sa donasyon i tonm dan kad komemorasyon lasemenn bibliotek lekol e osi Festival Kreol. Sa senk lekol primer lo lakot Les Mahé i Au Cap, Anse aux Pins, Pointe Larue, Cascade e Plaisance. Sakenn in ganny en kargezon anviron sis liv Kreol par plizyer oter Seselwa ki'n ganny pri Antoine Abel. Zot in osi ganny en kopi Konstitisyon Sesel an Kreol, diksyonner monoleng e diksyonner omonim, en diksyonner bann mo ki annan plizyer signifikasyon e osi sakenn en banner ki promouvwar lalektir. Bann donasyon ki ti fer par diferan staff Lakademi Kreol avek etidyan e reprezantan sa bann lekol. Direkter Egzekitif Lakademi Kreol Sesel, Madanm Flora Ben David, in dir ki sa donasyon i en doub selebrasyon, la ki nou dan mwan bibliotek e sirtou lasemenn bibliotek bann lekol ki nou ladan aktyelman. I osi a lokazyon Festival Kreol, sirtou Lazournen Lalang Kreol ki le 28 Oktob. En bibliotek i favoriz ledikasyon, ofer nonbre posibilite laprantisaz e menm stimil devlopman ekonomik, sosyal e kiltirel. Zanfan, en liv i kapab sanz zot lavi e menm lavi en kominote. Nou bann adilt, nou rol se kontinyen fourni e garanti akse ek savwar, laprantisaz avek bann nouvo lide e akse avek teknolozi lenformasyon. Sa bann prezantasyon avek sa senk lekol in ganny dekrir konman senbolik. I vin swivan en proze pilot ki ti konmanse lannen pase ki Lakademi in fer avek bann biblioteker dan tou lekol. Pli tar, lezot lekol osi pou ganny sa bann materyo. Zot pe osi ganny ankouraze pou aste plis liv an Kreol, dapre lalis ki Lakademi i annan. Premyerman, si nou get Konstitisyon pei, e li ti lanse depi 2018, nou le ki bann manrmay, bann ansenyan, zot ganny akse avek sa dokiman. Prezan, vi ki nou'n war pour dir li en bon moman pour nou osi fer en don, pour nou kapab ankouraz zot, pour zot konpran pour dir bann dokiman legal, ofisyel, i enportan osi, malgre ki nou ekri an Kreol, i enportan osi dan nou lavi toulezour. Nou'n donn osi diksyonner zanfan, Sa en diksyonner ansenyan i kapab servi dan laklas, letan i pe ansenny zanfan, parey letan i pe ansenny gramer, ler i pe koz omonim, sinonim, prezan i ava ganny en pti dokiman ki kapab ed zanfan konpran pli vit e byen. E i senp, ilistre pour zanfan. Nou anvi ki ler nou pe koz lalektir, nou pe koz zanfan i kapab lir partou. E nou, nou le ki zanfan i lir dan tou le trwa lalang. Aletranze, lemonn Kreol, zot get Sesel konman en legzanp. Par egzanp, sa aktivite ki'n ganny fer la, konman nou pou al met lo Facebook, nou pou annan en kantite dimoun ki pe swiv nou. Donk, mon krwar sa i en bon siny. UNESCO pe swiv nou, tou dimoun pe swiv nou. Lekol primer Au Cap i annan anviron 350 zanfan depi nivo lakres ziska P6. Direktris sa lekol, Madanm Kathleen Samson, i dir ki sa donasyon i a donn zot bann zanfan plis bagaz lektir dan en lanvironnman kot i annan plis resours an Angle ek Franse. Kreol i nou lalang. Nou bezwen donn li son valer e prezerv li. E se atraver nou zenn zenerasyon ki sa i devret ganny fer. Zanfan, mon mesaz pour zot se aprann apresye sa ki nou gannyen e servi li byen pour nou devlopman e dan nou laprantisaz. Cable and Wireless, ki osi fer promosyon lalang Kreol, in osi fer prezantasyon en liv ki an Angle e Kreol e ki i dir pou disponib dan bibliotek tou bann lekol primer e segonder dan pei. Ti nou fyer kot Cable and Wireless ki nou pe selebre nou laniverser 130 an. Pour demontre nou parkour e kit en morso nou listwar deryer, nou'n prodwi sa liv ki dekrir listwar Cable and Wireless, an kolaborasyon avek Msye Richard Assari, enn nou bann artis lokal, a lokazyon nou selebrasyon. Vi ki Cable and Wireless i enn bann lakonpannyen pli vye isi Sesel, e premye pour konekte Sesel avek larestan lemonn, alor nou'n vwar lenportans pour nou edik bann zanfan lo sekter telekominikasyon dan en fason ki enteresan, ki ava fer zot reviv lepase. Nou espere ki sa i ava ede promouvwar bann levennman istorik e ankouraz plis zanfan pour lir. Sa seremoni ti termin avek linogirasyon kwen lektir Kreol dan bibliotek lekol primer Au Cap, kot latraksyon prensipal i en reprezantasyon bann akter dan liv Ti Zanzan ek Loulou. En zoli bibliotek avek Madanm Sandra Ismael konman biblioteker. Letan mon'n antre, mon'n bezwen kapab zis fer wow. Wow, akoz letan mon ti antre avan, i ti annan, ti enteresan, me selman pa ti sa nivo. E ozordi zot in prouv mwan ki sa travay ki nou'n fer ansanm in marse. E mon vreman enpresyonnen. Ti alaoter. En seremoni ki ti osi marke par bokou animasyon ki ti dan laform bann sanson, sketch ek poenm, parmi lezot. E vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel pour tanto. Mersi pour ki'n swiv bilten. Bonn kontinyasyon e bonswar.